Dag sien Fro, de singt leidenschaftlich geern. Wann ümmer se de Mööglichkeit hett, denn gifft se en Leed to'n Besten. Obwoll enige Lüüd so sehn, dat se dat gor nich alls so geern hören möchten un dat sik dat ehr so anhöört wie Kreischen. Eines Daags fraagt se ehren Keerl Georg: „Du Georg, nu segg mi mal, worüm geihst du ümmer op'n Balkon, wenn ik singen do?“ „Nu“, seggt Georg, „ik gah jümmers op'n Balkon, dat de Lüüd op de Straat mi sehn köönt un nich glöövt, dat ik di womööglich vertobaken do.“